Ó Rohingya baf báiyain, só, Bormar bútore video aijja beci duk gorí ainné de bazi ól. E duk gorí video ainné de, e video innin one zodi share no goró de óitikile, e fisóttu de hoó diya manúic ine tuáñre hácoror din dabi no dibo bazi ól. Itarar dukko cúkkor hotá gín onora buzabálla sar, hiyar age onora video gán share gorí do Allar waste bazi ól. Accá, sinni faran héçe manúic beci aiccé hoó de. Ó, sinni faran na bái, e dukan bagan tara ene manúic ni. Accá, accá, itarare maincé ete sar né, háiddo háiddo mane ki, hái maincé zettóran fare ettóran sar né? Maincé itarare bottor gorór no hono, hábar tábar né, komot de. Hé. Maiya tarare ki zinda asé né, hoibar asé né? Hé. Góror bútore gólé ondóra diyé dé. Fagora masum fuain hodún añárattu bát magedde, añárattu hána fani magedde, añára di no faridde, fuain hodúne baf mare zodi, añárar maa ókkolore, añárar baf mare zodi hána fani magile di no faile hondilla ocánti lage de yían onorá zano. Te ezzonottú ódode fuain nái hoilé ezzon duizon asé, ótoba nizor juan juan zorfuain asé, ótoba dhoil, nizor fuain asé. Tin. Ziba ottú lombor asé, iba añár lombor, onorá asé, añár lombor moi kontak gorí, 1 tiya faro, 2 tiya faro, zendilla sisteme gorí diba, itarare soil diyane añí video loi, óde onorár muntu amottú asím incállah, itarare asé mane kessú racon háiddo dibolla. Cúde, ya zendilla gorí video sáte aiccé, endilla gorí video sáte incállah aibo, kintu zahaganor nam hoi no farir, tarár héçe asé de nin nam Mog bagi ókkole beci duk der, hétolla tará beci dhorai, ar tará dhoraileyó feçor modde wacé diriccé mori zargói. Añár lombor, añár lombore kol gorí, 10 bái Malaysia asó de, yían modde zoma gorí, mane ki 2 boska soil, Saudi Arab asó de 20 bái, yían modde zoma gorí, 3 boska soil, Dubai asó de bái enne 200 tel, endilla endilla gorí añára tará jangam basa faille beci sowab faiyum. Please video gán share gorí do, ar mottú request gorí, please video gán share gorí do. Te oinno maincór hóbor no fa, oinno maincór hóbor fai né, maiya tarár hóbor no fa de náki oinno maincór hóbor no fa de? Jonotar hoçé? Ó bazi ókkol, añáráre ekkene gorí kessú modot goró na. Ó bazi ókkol, añára gura gara fuain loiyóre ek góror mazé, háñt femili, añctho femili, 10 femili, ó bazi ókkol, añára ek góror mazé. Te ar ze kessú añárar góror duarot aiccíl, ín ekzonottú asíl, 10 zonoré hábaiyóre añáráttu fúrai giyé goi. Te onorá zodi añárar kessú zodi ó bazi ókkol sáaijjo modot goijjó de ói tákile Allar waste bicí suab no faiba na. Ó bazi ókkol, añára Arkanor mazé hondilla ocáhai mozolum, añárar dóilla duniyar mazé ar kiyó nái de, onorá no zano na, onorá kessú añáráre Allar waste ekkán onorá modot goró na. E báiyain, só, e video gín Bormar ebong ze ekkán fisóttu gór dehóra, e górganor mazé háñttuwa femili, e górganor mazé háñttuwa femilir mazé ehón ki nize háibo, náki manúic cúdun aiccé tarare hábabo? Héndilla hálotor mazé bicí duk gorí ane onorálla añí video gán ainní bazi ól, video gán sabar agottún please onorá video gán share goró, ebong video gán keéngorí ainní hoilé, video gán héçe gorá bái baze, faáre 5-6 mail zai ene, Bangla simor network ot zai, itarattu añí héndilla gorí duk gorí, hédun hosto gorí, itarar dukkor hál gín onoráre buzábolla sar, Allar waste one zodi sóiyi, mane gari tola Rohingya zodi kile video gán share goríba, ebong tará ki hoódde nái onoráre fúnai. Yar fore sóiya, arekkán gór dikké niya, itará góror modde sair femili ya. Dikko né, híyantu besaraiye, e duni góror, ki goijjé de, duni góror manúic gúnlare video gorí asé, onorár hañsé foóñsaito hoiyé, mui de asé onorár hañsé foóñsai diyum, ebong share gorá, modot gorá, bekkín onorár bútore, añí zeddúr fari zeddúr gorí ro bazi ól, please, itará ehón háite loite bicí hostot fori giyé de, bicí hostot. Gura gura masum ókkol wacce wacce mori zargói, murubbi ókkol daba gorí no fari mori zargói. Hodún hoódde añáráre fura gorí nun dito, hodún hoódde añáráre ek pot sol dibálla, hodún hoódde añáráre at baba tel dibálla, endilla endilla. Jonnotar hoçé? Accá, Kezinga fara bade untú Mura farar mazé manúic asé né? Hara Hanlite untú Gudam fara foijjonto asé no? Accá, accá. Ok, ok, thík asé. Beci duk, beci duk far hoddé buni. Untú Hara Hanli hoçé, Hattuloti, Azuri fara loti manúic nái de né? Accá, Háñcongor Mok farar mazé, añárar Mok farar mazé Mok asé? Mok nái né, beggún Mok bagi, Mok asé de. Accá, ok. Assalamu alaikum báiyain, ken asó, gom asó né? Alhamdulillah, gom así báiyain. Toh báiyain, onora toh fúinno, aijja hotá hoibaijjí, Bormar mazé hon zagat hotá hoiyar nohói. Tóile hás gorí tará beci ocántit hon, mani ki gura gara fuainne, kela gas hár, hosu gas hár, mani fata lata hái, ene asé, mani jan basar. Mani luma hoito luma kissú nái tarattí nohón, ek góror modde hát gór, ancto gór hínle hínle ói táikke. Tóile tará ehón bicí hostor modde añáre e hóborgán onorá bekkúnore hoito hoiyé, duniyar Ruáingga zeré eçé asó, onorá hoito hoiyé báiyain aññí hoói diyé, ebong onorá ítarar modot goráiyo onorár bútore, modot nogoráiyo onorár bútore, kintu nizor koum duk fadde híyan gairot rakíyane onorá bekkúne e manúicgínolla kessú sinta bábana gorí faille bicí bicí sóab óibo bazi ól. Mani ki ek boska, dui boska soil, ze zettáran fare ettáran ekzone nun dile, ar ekzone tel dile, ar ekzone asé soil dile, incállah ítara asé zan basai faribó falla. Yián hoito mone hoór mor báiyain. Please video gán engori share goríba de, duniyar Ruáingga zeçé eçé asé, héçe eçé foóñsa foijjonto onorá video gán share goró. Mani ki dekíyane bicí ocánti laiggé, bicí ocánti laiggé bazi ól. Hás gorí